Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduka ya dzal jalali wal ikram. Wa nusalli wa nusallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil anam, wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumit tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah, wajadilhum billati hiya ahsan. Inna rabbaka a'lamu biman dhalla an sabilih, wa huwa a'lamu bil muhtadin. Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih, wa la in sabartum lahuwa khairul lissabirin. Mari yang pertama kali geutanyoe memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Taala ateueh rahmat dan nikmat yang teungoh neucurah lé Allah kepada geutanyoe bersama. Di antaranya adalah pertemuan antara seseorang manusia dengan manusia yang lain sebagai ikhwatul fil muslimin. Allah merupakan adalah saboh rahmat yang neubri kepada geutanyoe bersama. Salah satu daripada jalan Allah mempertemukan geutanyoe pada tempat nyang mulia nyoe dan uroe nyoe, Allah di antara lain menjauhi segala rintangan-rintangan. Kebiasaan dalam padit-padit uroe nyang ka likot adalah setiap tiep pagi uroe Allah neubri keadaan mendung dan ujeuen. Itu merupakan salah satu daripada jalan dan rintangan untuk bisa han ketemu. Alhamdulillah, pada uroe nyoe Allah mempertemukan geutanyoe dengan jalan dan lain Allah menjauhkan segala rintangan-rintangan yang lain, bukan hanya rintangan ujeuen, tetapi rintangan-rintangan yang mengakibatkan hana mungkin kehadiran dan kedatangan geutanyoe bersama. Karena demikian, ini merupakan rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Setiap rahmat yang Allah berikan, itu ada aturan penerimaan. Sebagaimana setiap barang yang Tuhan jok, na aturan juga untuk menerima. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, salah dan salam mari pula geutanyoe ikut sertakan keu Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para al dan sahabat sekalian, yang pada uroe nyoe kebetulan sigoe ngon Haul Sirul Mubtadin, juga adalah sekaligus memperingati adalah kelahiran dan kebangkitannya Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, cobalah kita ikat antara tujuan pokok, yaitu memperingati ulang tahun kembali kebangkitan dan kedatangan Rasul sallallahu alaihi wasallam, dengan peue nyang teungoh geutanyoe lakukan, yaitu dalam satu ikatan yang diberi nama dengan Sirul Mubtadin. Teungku dan jamaah yang terhormat, inilah insya Allah dalam poin pembicaraan kita sebentar lagi ke depan. Kemudian yang terhormat Abi serta seluruh pimpinan pusat Sirul Mubtadin, yang terhormat Walidi, Abi dan Abati, seluruh pimpinan Kabupaten Sirul Mubtadin, baik yang dalam kabupaten terkait, yaitu dalam Kabupaten Bireuen atau kabupaten yang di luar yang tujuan, yang na di Aceh Utara dan yang na mungkin di sekitar Aceh Pidie yang turut hadir. Yang terhormat gurée-gurée lôn tuan dan abi-abi sebagai pimpinan yang na di dalam Kabupaten Bireuen yang tergabung di dalam adalah ketua ranting dan ketua-ketua cabang. Demikian pula yang terhormat seluruh para hadirin sebagai anggota Sirul Mubtadin ataupun simpatisan, dan yang lôn tuan muliakan seluruh saudara-saudara, teungku-teungku sebagai panitia pelaksana dan terjalannya Sirul Mubtadin pada uroe nyoe, juga yang mulia seluruh teungku-teungku dan bapak sebagai sumbangsih ataupun ureuëng yang ingin membantu berjalannya Sirul Mubtadin. Akhirnya kepada seluruh muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Sirul Mubtadin salah satu daripada kesatuan. Kesatuan sesuatu itu belum ada nilai. Apapun kesatuan, gohlom na nilai. Karena mulianya sesuatu adalah dengan mulianya barang yang ada dalam sesuatu. Maka karena nyan bahayanya sesuatu, justru karena memang ada barang bahaya dalam sesuatu. Oleh karena nyan, salah satu daripada ikatan persaudaraan dan ikatan terkumpul, yaitu saboh takheun kon organisasi, tapi satu ikatan adalah termasuk Syiar Mubtadin dan nyang laén-laén. Karena geutanyoe terikat dalam saboh wadah uroe nyoe sama-sama Syiar Mubtadin. Syiar Mubtadin bukanlah satu kira-kira ikatan yang baik kalau apa di dalam Syiar Mubtadin tidak baik. Oleh karena demikian, barangkapeue mantong ikatan dengan nama barangkapeue mantong, han gét meunyoe kon di dalam jih gét, nyang geuboh nan adalah ADRT, aturan kerja. Maka dengan karena nyan, apabila aturan kerja nyang di dalam jih baik, maka baiklah memang kon aturan, tapi baiklah teumpat jiduek aturan. Sesuatu benda, dia berharga apabila sifat dan barang simpanan dalam benda itu adalah sesuai dengan benda. Apabila sifat nyang na di dalam benda tidak sesuai dengan benda, maka sama dengan benda tersebut hana lom na berharga dan nilai. Umi dan para hadirin teungku sekalian, Allah menjadikan manusia dan makhluknya bermacam corak. Na nyang neupeugét keu ureuëng. Alheuh nyan lam kalangan ureuëng na neupeugét juga maséng-maséng ureuëng punya sifat tertentu. Na neupeugét keu tumbuh-tumbuhan, dalam maséng-maséng tumbuhan na sifat nyang disimpan oleh Allah Taala nyang tertentu. Na nyang neupeugét keupada hayawan, dalam maséng-maséng hayawan na sifat dan na memang ala droe maséng-maséng hayawan, dan seterusnya. Oleh karena demikian, mulianya satu-satu hayawan, bernilainya satu-satu tumbuhan, juga kira-kira nilai tingginya satu-satu insan, tergantung dengan sifat yang Allah simpan di dalam masing-masing benda tersebut. Jemaah dan teungku yang terhormat, kita maklum yang bahwa dalam tubuh manusia neukeubah saboh sifeut lé Allah. Apabila sifeut yang Allah simpan dalam tubuh manusia itu terwujud, maka mulialah manusia tersebut. Apabila Allah neupeugét saboh sifeut benda bak saboh benda, maka benda tersebut adalah mulia dan berharga apabila sifat nyang na dalam benda tersebut adalah terwujud dan penuh dengan ketentuan. Apabila saboh barang nyang neupeugét lé Tuhan hayawan, maka hayawan tersebut adalah berharga apabila bak hayawan tersebut tidak membuang sifat yang ada dalam hayawan nyan. Umi dan para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Kemudian, kita ambil satu-satu. Tacicok saboh-saboh mantong nyan. Apabila barang nyang neupeugét lé Allah Taala saboh benda, dalam benda nyan neukeubah lé Tuhan saboh sifeut. Apabila hana sifeut nyan lam benda nyan, atau gohlom cukup maksimal sifeut lam benda nyan, benda tersebut adalah belum dianggap benda berharga. Dalam pandangan ureuëng geutanyoe Aceh, kayée seumantok kreueh mi. Maka di mana bak seumantok nyang ka udeb lam uteuen itu kayée kreueh, maksimal jih kira-kira jih seb tuha nangko. Apabila kayée seumantok nyan barô umu 2 thon seumantok ubé seumantok, tapi yum ubé yum bak reudeuek teuma. Pakon? Karena hana yum seumantok, karena hana sifeut kreueh nyan lam kayée nyan. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, ini menunjukkan adalah memang sifat suruh ada. Kemudian keu geutanyoe hari-hari bék tameungieng dalam kalangan kayée nangko. Sebagai bahan nyang per hari dalam per rumah tangga. Hana rumoh tangga nyang hana tagun makanan dan hana tagun alat makan. Na kuah ureuëng tagun makanan. Lalu kuah tersebut menggunakan masam, masin, keueung dan hal-hal nyang laén. Apabila dalam benda nyang geuboh nyan keueung hana keueung, sama dengan barang nyan hana geupakon lé ureuëng tagun kuah. Meureumpok capli nyang hana keueung sama dengan tinggai capli nyan, walaupun memang geutanyoe kheun capli itu teumpat neusom keueung. Pajan lé yum capli, meunyoe bak capli nyan na keueung, bacut kureueng keueung, capli nyoe hana yum nangko. Peue lom nyang hana lé keueung nangko, maka capli nyoe gadôh yum nangko. Samakah nilai harga capli keueung nilai dengan harga boh limeng masam? Meukleh-meukleh nangko. Apabila dalam boh limeng hana masam jih, maka kon boh limeng boh lam kuah, jeuet keu boh limeng nyang mamèh geukheun nangko. Maka nilai jih kon nilai boh lam kuah nangko. Andai kata memang na saboh benda nyang geukeubah benda nyan keu sifeuet jih keu mamèh, Andai kata bak saka nyan hana sifeuet mamèh lé ipeugét saka, maka saka nyan tinggai dalam memang hasrat manusia. Ini adalah han jeuet teutolak meusatu 0 koma persen han sulet. Pasti. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Lalu kemudian bicara Al-Quran, "Walaqad karramna bani Adama wa hamalnahum fil bahar wal bahr." Manusia neupeugét lé Tuhan makhluk yang terindah. Kenapa manusia itu dijadikan makhluk yang terindah? Dikarenakan karena dalam tubuh manusia nyan na neukeubah alat indah lé Allah Subhanahu wa Taala. Alat indah nyang neukeubah lam tuboh manusia itu, alat neusimpan lam tuboh manusia itu teumpat menyimpan taklif, Teungku. Teumpat neusimpan taklif Tuhan, teumpat neupeusimpan huköm lé Allah Taala bak manusia. Dalam tuboh tumbuh-tumbuhan hana neukeubah simpan huköm, lam bak kayèe hana huköm. Dalam hayawan hana neukeubah tuboh manusia hayawan teumpat som huköm. Teutapi teumpat neupeuduek taklif lé Tuhan lam tuboh manusia. Apabila tuboh manusia nyan neupeugét keu teumpat som huköm, awai kon ka neupeugah lé Tuhan manusia itu lôn peugét fi ahsan taqwim, Teungku. Kenapa ahsan taqwim? Karena tuboh manusia itu dirancang neupeugét lé Allah Taala teumpat keubah barang gét, Teungku. Apa itu barang gét, Teungku? Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat. Baru dia bernilai dan memang mutu tinggi bagi seseorang manusia apabila manusia tersebut diisi dengan satu daripada dua, bahkan dua-dua. Yang pertama diisi pada manusia itu adalah sifat keimanan. Tuboh manusia nyang hana iman deungon tuboh manusia nyang meuiman lagée boh limeng masam ngon boh limeng tabeue, Teungku. Di ureuëng nyang galak keuhi boh limeng asai rayeuk geubloe, tapi di ureuëng nyang peureulée masam boh limeng raya hana peureulée, walaupun jih gét tapi cukôp jeuet asai masam. Inilah yang dikatakan dalam pandangan agama, seutari-tari ureuëng kafé, Teungku. Tetapi nilai jih hana sirigée-rigée ureuëng Islam, Teungku. Siapa yang menyatakan? Allah Subhanahu wa Taala, Teungku. Meunyoe tutoe Tuhan hana rhab até nibak deungoe, pakon tutoe ureuëng laén teungeut-teungeut jaga nibak tapatéh, Teungku. Nyoe saboh keuanehan, Teungku. Oleh karena demikian, karena geutanyoe neusimpan lé Allah Taala barang mulia, geutanyoe neupeugét keu sarong barang mulia. Sehingga neusimpan lé Allah Taala iman lam tuboh manusia, berhargalah tuboh manusia itu. Toh contoh jih, manusia nyang ismah, nyang maksum, Teungku. Hanjeuet pok, hanjeuet koh jaroe, hanjeuet ganggu kehormatan, hanjeuet, hanjeuet, hanjeuet. Apabila memang barang nyang kana lam tuboh manusia hilang, peue atra gadôh, gadôh iman. Manusia nyang kana iman geubri peunghargaan, bukan tuboh manusia nyang dihormati dan dijaga, tetapi adalah justru iman taklif nyang na lam dada jih, hanjeuet pok, hanjeuet, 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 hanjeuet. Coba nyan iteumé lé akai teuh, uroe nyoe gadôh iman bak sidroe ureuëng, nauzubillah jeuet keu murtad. Uroe nyoe gadôh iman, Teungku. Karena taboh iman, taboh Tuhan lé geutanyoe, tameuiman deungon benda laén, Teungku. Maka agama geubri huköm meugleh. Barokon manusia nyang na iman lam tuboh, bék kacok atra ureuëng mukmin. Bék kaganggu anggota ureuëng mukmin. Bék kalakukan kehormatan ureuëng mukmin. Bék kakheun keu ureuëng mukmin, kakira ureuëng mukmin nyan kaméng lé kah, Teungku. Meunyoe kakheun keu ureuëng mukmin nyan kaméng, maka kah pih hana yum, Teungku. Berilah penghargaan keu ureuëng mukmin, Teungku. Nyoe mukmin ateueh nama mukmin mantong lé, Teungku. Tetapi uroe nyoe neucok pulang iman lé Allah Taala bak sidroe ureuëng tamong dalam agama nyang ka Islam. Peue geubri huköm agama, Teungku? Dua peue geubri huköm, Teungku. Imma qatal wa imma wasat. Meunyoe kon tawoe bak sot bak agama, poh maté. Iman hana lé tuboh, jaminan udeb ateueh donya Tuhan nyang geuidin. Ha, gadôh yum, Teungku. Oleh karenanya ini huköm berlaku ateueh huköm Islam, Teungku. Sidroe ureuëng nyang murtad secara huköm Islam jeuet udeb ateueh donya han. Kici bat nyang jeuet, woe balek wajéb tobat, atawa meunyoe han item tobat pakri, katat halkum, koh takue maté. Gadôh yum, Teungku. Beurapa yum manusia, 100 unta yum gob tapoh, tapi asai ka hana lé iman, gadôh yum 100 unta, Teungku. Ini, Teungku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Oleh karena demikian, apabila tayakin sidroe manusia itu ureuëng mukmin, barang nyang neupeumulia lé Tuhan, berilah penghargaan mulia keu ureuëng tersebut. Bisakah iman itu tiba-tiba teuka? Ék mungken iman nyan troh rhawai, Teungku? Geutanyoe hana jeuet sapeue pih, alif ba han jeuet, Quran han jeuet, tui seumayang han jeuet, meurunoe han jeuet, tauhid han jeuet. Ban rayeuk teuh jeuet geurawai Teungku. Kon mustahil, tapi gohlom na riwayat Teungku. Oleh karena demikian, supaya nyak meuteumé barang tersebut, neupeudatang syariat lé Allah Taala Teungku. Neukirém syariat lé Tuhan. Watée syariat, utlubul ilma. Utlubul ilma, neukirém lé Tuhan. Droe kheueh manusia lôn peugét keu teumpat lôn keubah barang gét, teutapi barang gét lôn keumah teubah lam gata bék tapreh lôn tiek. Pakri cit lôn tiek lam dada gata tapeugét sabab lôn kirém syariat. Peue syariat? Utlubul ilma ataupun talibil ilmi adalah ureuëng nyang mulia. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, kalau demikian, bentuk Siratal Muhtadin untuk meurunoe sudah salah satu jalan. Meunyoe nan Siratal Muhtadin hidup adalah karena dalam jih na saboh aturan Siratal Muhtadin, wajéb meurunoe ureuëng Siratal Muhtadin. Teutapi ureuëng Siratal Muhtadin wajéb beuet, hana wajéb beuet kira-kira nyang kon Siratal Muhtadin niko. Ureuëng Siratal Muhtadin wajéb ikot beuet. Kemudian kira-kira geuneuk beuet kon Siratal Muhtadin pakri, boleh-boleh mantong niko. Di mana teumpat Siratal Muhtadin geupeugét beuet, geutamong nyang kon Siratal Muhtadin jeuet, silakan. Di mana ureuëng Siratal Muhtadin hana geuikot beuet jeuet, tolong ingat sebentar, karena itu aturan. Maka para hadirin sidang jamaah yang terhormat, kenapa geupeugah aturan nyan lé Siratal Muhtadin? Karena nyak memenuhi memang ketentuan agama, utlubul ilma. Tolong kamu belajar ilmu. Kalau demikian, meurunoe ileumé itu sudah dua kumpul. Yang pertama, Allah neuneuk bri sesuatu kepada sidroe manusia. Dan yang kedua, Allah neupeugah jalan kiban lôn bi. Maka lé geutanyoe adalah nyang bandua peue payah tapatéh. Tapatéh Allah neuneuk bri dan beutapatéh pula peue jalan Allah bri. Sehingga meunyoe gohlom na sapeue na pih geutanyoe tapatéh Allah nyang bri. Maah, Teungku, karena nyan salah saboh daripada ciri Siratal Muhtadin. Anggaplah kira-kira beuet Siratal Muhtadin memang Aceh, para geutanyoe ureuëng nyoe Teungku. Kira-kira kadang-kadang sigoe-goe tapeugét lagée nyoe mana nyang meuteumé pakri, forum kira-kira sigoe teubuka beuet Siratal Muhtadin. Beuet tersebut adalah itu meurunoe lé geutanyoe nyang goh jeuet, tameurunoe bak ureuëng nyang ka jeuet. Pakon keu jeuet geutanyoe nyang gohlom jeuet, payah tameurunoe bak ureuëng nyang ka jeuet. Karena lagée geutanyoe nyang gohlom na péng payah tatamong dalam usaha. Geutanyoe nyang gohlom puléh sakét tatamong dalam jieb ubat. Geutanyoe nyang mantong na dalam barang gohlom putôh tatamong dalam tapeusiab sikin. Geutanyoe nyang mantong kira-kira dalam posisi gohlom tutong tatausahakan mita apui Teungku. Itu aturan Teungku. Kenapa aturan? Karena Allah akan menghanguskan sesuatu, Allah akan peuputôh sesuatu, Allah akan peucarông sesuatu, dan Allah akan bri jeuet sesuatu. Semua itu hak Allah. Tetapi apabila semua hak Allah Taala, peucarông ureuëng hak Tuhan, peukaya ureuëng hak Tuhan, peurayeuk ureuëng hak Tuhan, demikian pula bi sinang ureuëng hak Tuhan. Tetapi Allah na atô, peue na atô, meunyoe gata galak keu kira-kira tutong, maka lôn bi thée bak gata, apui ka pakai. Kenapa apui neupeugah lé Tuhan pakai? Karena Allah Taala nyatakan kepada hamba-Nya, kepada geutanyoe, nyang bahwa apui hinan bak apui neupeugét lé Tuhan, óh teupéh apui ngon benda, kon tutong ngon apui, kon tutong dalam apui, tapi tutong inda apui Teungku. Meunyoe meunan, kalau ingin tot kira-kira bék bak Allah Taala teumeulakah, ya Tuhanku, neupangoh rumoh nyoe, hana peue meudoa Teungku, jadeh gét Teungku. Ya Allah, neupeututong brôh nyoe, bék meudoa Teungku. Tetapi, ya Allah, neupeututong, cok kèh trôp tatot Teungku. Dan syarat kira-kira barang tatot bék bulut, bék bak pisang Teungku. Insya Allah, Allah peututong. Kalau demikian, apabila ka tutong bak apui nyang ka tatot, peue atra tugaih geutanyoe? Alhamdulillah, karena Allah nyang peututong. Peue atra tugaih geutanyoe? Terima kasih kepada kèh, bék tatiek lam juem singoh hana peue takèh lé Teungku. Ka. Siratal Muhtadin kira-kira yôh gohlom tatamong Siratal Muhtadin hana jeuet padit bateue seumayang. Deungon ka 2 lhée thon taikot Siratal Muhtadin ka meukri nyoe ban rupanya bateue seumayang. Nyoe ban rupanya peungkeusut deungon karena kata-kata dalam seumayang. Karena dalam seumayang geutuléh, bateue seumayang 11 peukara taphai-phai. Nyang peurtama kira-kira meututoe, keudua buet le teukeureuja. Muphom bak keudua buet le teukeureuja, hinoe tabeudôh tajak keudeh, barô bateue seumayang. Nyoe nyan muphom kon Teungku. Meunyoe nyan muphom pakri, salah. Tetapi dalam pengajian seunoe tadi geupeurunoe bateue seumayang dengan mengerjakan buet le. Kiban buet le geutuléh, kasalasati harakatin geutuléh. Umpama buet le lagée lhée goe meugrak, walau lhée goe meugrak nyan daripada lhée boh anggota. Lhée boh anggota sigoe meugrak lhée boh, geukira lhée boh, bateue, bateue. Tapi sigoe sagai, jaroe sagai meubeut. Tapi sigoe ngon beuet jaroe meubeuet ulée, sigoe ngon beuet ulée meubeuet aki neuku. Sekali jalan tangan, kepala, kaki, sudah tiga. Bateue, bateue. Ka keuleuk that bateue, adak le pih bateue neuku. Keubanyakan geutanyoe gohlom goe rhab até di seumayang meunyoe hana leungoe badan neuku. Allahu Akbar, aman. Allahu Akbar, gohlom sinang neuku. Allahu Akbar, ada lé Allahu Akbar meujungkat bacut keunoe bak tadong, ulée-ulée tuboh-tuboh leungoe, barô bar barô mang até. Dua krek jaroe beuet, dua boh tapak leungoe, bateue seumayang, bateue neuku. Nyoe tajeuet dikeunoe keusoe terima kasih Allah ka neubri jeuet dan kira-kira Allahummaghfirli, Allahummaghfir lahu, lakée meuáh dan lakée amphon keu ureuëng bri. Sama dengan syukur kepada Allah, syukur kepada manusia. Ini hukum neuku. Oleh karena nyan, para hadirin sidang jamaah yang terhormat, bék tergambar nyang bahwa sesuatu nyang jeuet Allah peujeuet dengan tanpa meuikat ngon peue laén. Tapi dalam hukum yang menyangkut dengan memang agama Islam dan hukum yang menyangkut dengan aturan, lé geutanyoe salah saboh daripada aturan nyang wajéb jeuet teuh di antara jalur na meurunoe lam Siratal Mustaqim. Kon hinan sagai nyang na buet nyan, peulaén pih na, hana beupeue. Peulaén na, peulaén na, peulaén na, peulaén na, ka keuna neuku dalam Siratal Mustaqim pih na neuku. Meunyoe meunan, kon ubena beuet cit bak Siratal Mustaqim, pakri cit Siratal Mustaqim salah satu daripada teumpat nyang na peugét beuet neuku. Meunyoe na dua pat teuk, ka na lhée pat. Ka na limong pat teuk, ka jeuet nam ngon geutanyoe. Ka na 10 pat teuk, ka jeuet 11 ngon geutanyoe. Hana peue-peue neuku. Bék fokus laén bak kamoe Siratal Mustaqim sidroe tan beuet, nyoe nyang kon neuku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Oleh karena demikian, dalam rumus geutuléh, "Wa 'alal 'abdi al-qiyamu, wa 'alal 'abdi al-qiyamu bil asbabi, wa minallahi raf'ul hijabi." Nyoe tulisan neuku. Tulisan nyoe peue atra, tulisan teknik kerja. Wajéb ateueh manusia tamong dalam usaha. Meunyoe deuk, pajoh makanan. Meunyoe seuuem, meureuloh di payong. Meunyoe sakét, jieb ubat. Meunyoe kira-kira keumeutot, mita apui. Keuneuk koh, mita sikin. Soe tukang peuputôh, nyan geutanyoe tamong lam koh, tamong lam tot, tamong lam meurunoe, tamong lam jieb ié, tamong lam pajoh bu. Lheueh tatamong keunan peue atra, wa minallahi raf'ul hijab. Tinggai teuk peue atra nyang buet Allah Taala, raf'ul hijab. Geutanyoe deuk, musti pajoh bu, ahli tapajoh bu, peugadôh deuk hak Tuhan. Geutanyoe jieb ubat, peugadôh sakét, hak Allah. Geutanyoe koh, peujeuet putôh, hak Tuhan. Geutanyoe meugawa, jeuet raseuki, hak Tuhan. Meunyoe meunan, ban dua peue meuteumé disinan, kon kongsi Allah deungon geutanyoe nangko. Beucit Allah nyang peujeuet bak geutanyoe deuh jeuet. Tieb barang nyang ka neupeujeuet lé Tuhan, maka akan lahé dua peue teuk ujong nangko. Sesuatu nyang ka neupeujeuet lé Tuhan lahé ujong dua boh. Peue lahé ujong jih? Ngon peue deuh jeuet dan pat jeuet nangko. Nyoe syariat nangko. Sehingga lagée nyoe kira-kira jih geukheun ureuëng mumat syariat ngon hakikat. Kon hakikat mandum-mandum pép deuk ngon Tuhan hana pajoh bu keu buet deuk nangko. Nyoe hana peue takat, hana meunoe nangko. Tetapi peue keucit lé geutanyoe Allah neuneuk bi carông. Keumudian apabila carông nyang ka neubi lé Tuhan deuh jeuet carông, pat deuh-deuh carông, kon bak ureuëng bi. Keumudian apabila Allah neubi jeuet carông, ngon peue deuh jeuet carông, kon ngon peue carông. Deuh jeuet carông ngon meurunoe. Pat toh deuh carông bak ureuëng. Meunyoe meunan, lé geutanyoe meunyoe talakée bak Allah Taala, "Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a," peue kau beudôh jak beuet. Aleuh tabeudôh jak beuet, Allah Taala nyang peugadôh jahé. Ata neupeugadôh jahé lé Allah Taala bak geutanyoe, bak soe jeuet carông, bak beuet jeuet carông, peue bak Tuhan deuh carông, peue bak ureuëng nyang ho deuh nangko. Bak ureuëng deuh nangko. Maka bak ureuëng kheun nyoe keuh taklok kudrah deuh bak ureuëng geukheun teuh nyang keuhinan na Tuhan nangko. Nyan ka saléh nangko. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Maka dengan karenanya Siratal Mustaqim inilah yang dirumus nangko. Meurunoe tingkat ibtidai, tingkat phon, tingkat, cuma agak berbeda neusampaikan lé Abi pimpinan bunoe, roh meusapat glah sa ngon glah tujoh, nangko nyan nyang hidap beda nangko. Mat saboh sisi pakon geupeugah meunan, bék meuri glah sa ngon glah tujoh nangko, nangko. Biar bisa, nyan geulasa. Oh, mai lôn ubeuet ku. Karena peunyakét nyoe na, Teungku. Tajak bak dayah geutanyoe ka tamat SMA, Teungku. Teuntèe matan bina tabeuet BO kitab, Teungku. Malèe ata neumé laén BO beda kai mat kitab. Nyan tabloe matan bina ngon matan takrib, pasoe lam map, nyak rayeuk bak tamè, bèk sang-sang kitab ubeuet. Nyan peunyakét phon kon na, Teungku. Hana kon lagèe, pasti meunan, Teungku. Tapi meunyoe tamat SD jak beuet aneuk miet BO mantong. Tamat SMA ka ibeuet bak juri, ubé raya kitab imat, Teungku. Jak jok nyoe lé ureueng chik tamat SMP, ban tatamong SMP, matan bina tatijik, Teungku. Hai raya tajih kitab ubeuet lagèe, bèk malèe, Teungku. Hana peue-peue siat bah meunan keudilèe, di ujong gadôh keurawan, Teungku. Oleh karena nyan, para hadirin sidang jamaah yang terhormat, maka sama dengan sirul mubtadin adalah di dalam jih na. Berhubung karena nyan, meusapat uroe nyoe takira juh beuet nyang peureulèe, Teungku. Meunyoe kon nyan jak peuramè sirul mubtadin, sabé neujak keudéh, Teungku. Pakon? Karena jak peusapat ureueng inong ngon ureueng agam desya, Teungku. Tapi jak seumeubeuet nyan, nyan hana peue-peue, Teungku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, maka karena nyan inilah rumus pengajian. Apabila ilmu ka na, yarfa'illahul ladzina amanu, ka na iman. Ban ka lheueh tabeuet ka na iman. Kiban na iman, tapatéh barang nyang na. Dan tapatéh barang nyang na kiban na, itu iman. Kon tapatéh barang nyang na mantong-mantong, peue lom nyang han tapatéh barang na, nyoe kon iman, Teungku. Nyang geukheun iman, tapatéh barang na lagèe na. Makna barang na lagèe na, uroe nyoe na acara bak lapangan nyoe. Teudeungoe lé ureueng tanyong, na acara bak lapangan Hasan? Na. Na acara bak lapangan Hasan poh 11? Hana. Nyoe sulet, Teungku. Na, kiban na, bandum ureueng nyoe meusidroe hana duek miyueb ateueh peuntas bacut. Sulet kon lagèe na, Teungku. Kiban, rot noe kira-kira tenda geupeugöt keu ureueng nyoe nyang inong duek, rot noe tenda geupeugöt keu ureueng agam pakai kurusi, hideh bak reului keu ureueng nyoe dong-dong di ateueh honda, meunan geupeugöt. Nyoe meunan, nyoe meunan, sini. Apabila nyoe meunan tayakin, maka tatakheun teuk geutanyoe tapatéh nyoe meunan, ini iman. Kalau demikian, hana mungken jeuet keu ureueng mukmin meunyoe hana tateupeue peue na ngon hana. Lheueh tateupeue peue na ngon hana, gohlom jeuet keu ureueng mukmin lheueh tateupeue na meunyoe kon lagèe na. Na item muphom, eh? Kiban. Gohlom mukmin meunyoe gohlom tateupeue kira-kira barang na, tateupeue na. Barang hana, tateupeue hana. Na Tuhan na, tateupeue na, mukmin. Na aneuk bak Tuhan hana, tateupeue hana, mukmin. Ka jeuet keu mukmin? Gohlom. Enha jeuet bak teukeuteuek, tateupeue na, barang na, lagèe na. Tateupeue hana, barang hana, kiban hana, nyan ka beutôi, Teungku. Allah Taala na, kiban na. Geutanyoe na, kiban na. Geutanyoe hana aneuk, kiban hana aneuk. Allah Taala hana aneuk, kiban hana aneuk. Kiban hana aneuk Tuhan, saban lagèe hana aneuk geutanyoe, gohlom jeuet keu ureueng mukmin nyan. Karena lam kitab geutuléh, "Awaluddin ma'rifatullah," Teungku. Inilah kerja sirul mubtadin, Teungku. Meunyoe nyoe buet geupeurunoe lé sirul mubtadin, meunyoe takheun sirul mubtadin nyan hana gèt gura, sang-sang hana gèt paih, Teungku. Teukecuali kon nyoe geupeurunoe. Maka nyang nyoe geupeurunoe hana paih ngon geupeurunoe peue-peue laén sép paih, Teungku. Ini satu keanehan, Teungku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Oleh karena demikian, bagaimana pengertian mengaku na barang na? Lahé Rasulullah neupeuturi Tuhan lé Rasulullah bak ureueng. Pakon neupeugah na Tuhan? Karena na. Kemudian kiban neupeugah na Tuhan, neupeugah lom lé Rasulullah, Tuhan na. Pajan lôn peugah na? Karena Allah meusifeuet deungon na. Dan nyang keudua, kiban na bak Allah Taala, neupeugah lom nyoe ban na nyang na bak Tuhan. Kon nyoe ban Tuhan nyang ka na, Teungku. Meunyoe peugah nyoe ban Tuhan nyang ka na, nyan bèk Teungku deungoe, Teungku. Pakriban cit nyoe ban na nyang na bak Tuhan. Meunyoe meunan sama-sama na, laén cara na, Teungku. Geutanyoe na, Allah na, teutapi na geutanyoe beda ngon na Allah, Teungku. Na geutanyoe adalah minah hana. Na geutanyoe dang-dang troh hana. Nyoe bunoe poh 8 hana ureueng, Teungku. Jinoe ka na. Jinoe na ureueng, poh 2 eunteuk talé ureueng, Teungku. Nyoe nan na geutanyoe dua boh syarat. Beujiminah hana yoh gohlom na, bèk troh hana bak ujong na. Nyan barô na, Teungku. Tapi na Allah Taala kon meunan, Teungku. Hana minah hana yoh gohlom na, dan hana payah gadôh hana bak ujong na. Pakri kiban Tuhan na? Pakon na geutanyoe? Karena hana lé hana. Pakon na geutanyoe? Karena gohlom troh hana. Terbalik, pajeuet Tuhan na, hanjeuet peugah karena gohlom na, gohlom troh hana, dan hanjeuet peugah karena hana lé hana, salah. Kiban peugah, pakon Tuhan na, karena bak Tuhan hana sifeuet hana, ka aman keuh. Pajeuet Tuhan na, bak Tuhan hana sifeuet hana. Pakon Tuhan carông, bak Tuhan hana sifeuet jahil. Pakon Allah teuga, bak Tuhan hana sifeuet leumoh. Meunyoe bak Tuhan hana sifeuet hana, nyang na sifeuet na, uroe nyoe na, baroe na, ubé ék teusurot meurumpok ngon na, geukheun kidam nako. Uroe nyoe na, singoh na, singoh na, singoh na, sampoe sineulheueh meurumpok ngon na, han meurumpok ngon hana, geukheun baka. Geutanyoe uroe nyoe na, singoh na, lusa na, lusa raya ka hana lé teuh nako. Uroe nyoe na, baroe na, thôn likot na, 5 thôn teusurot ka hana lé nako. Maka meunyoe nan sama-sama ada, tapi beda cara ada. Nyoe meunoe ka troh tabeuet ka jok, ka glah. Inilah tugas ilmu tadi nako. Maka karena nyan para hadirin sidang jamaah yang terhormat, mungkin trép-trép sigoe, sigoe-goe thôn tiga, peugöt hol bersama supaya nyak kira-kira agak sedikit taperluas niko. Bacut taperluas. Kon dalam artian hana mungkin geubicara luwah bak majlis geutanyoe. Mungkin kira-kira jih gohlom watèe neupeuluwah. Sampai troh watèe peuluwah jih, ipajoh watèe trép-trép that. Sehingga gohlom watèe geupeuluwah atra nyan. Ini salah satu daripada posisi untuk meurumpok nilai. Meunyoe meunan, nilai bak geutanyoe jih, apakah jeuet peugöt rapat dan hol mesyuarat, peue tapeugah dalam. Jak peuleumah ramé atau jak peurunoe ileumèe? Peurunoe ileumèe, silakan. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, ileumèe wajéb peurunoe nangko. Baik ileumèe sunat dan baik ileumèe peureulèe kifayah nangko. Kemudian, yang kedua, ka lheueh jeuet ala kadar. Ka amanu, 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 amanu nangko. Antah lé keu meutanyoe ureueng mukmin, neutamah lom lé Allah Taala nyak gèt na yum, "Walladzina utul ilma." Berhubung karena nyan ayat tersebutlah yang menyatakan, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Ureueng mukmin hana yum, toh hana yum jih, meunyoe jih jiböh iman, takue putôh atawa woe bathot. Harta hana geuhoreumat, tuboh hana geuhoreumat, seumiyueb hanjeuet sapat ngon kuburan ureueng biasa. Karena ini ureueng murtad, jeuet udép hanjeuet. Nyoe bicara huköm agama nangko. Bèk tapike na sidroe ureueng nyang ka geutamong murtad, tajak poh lam gampông nyoe, putéh lam peunjara nangko, hana peue uji nangko. Nyoe bèk tacok sikap, teuma keuneuk tak kon nyan ureueng murtad. Bèk nangko. Karena bicara nyoe bicara huköm agama, huköm negara nyang pulang keu ureueng laén geupeugah nangko. Teungku para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Kemudian sesudah atra nyoe ka na bak geutanyoe, nilai manusia sudah ada bacut. Ka na, adak boh limeng ka siteungoh masam nangko. Masam that gohlom. Untuk masam biet-biet, ureueng Aceh kheun masam tu'i nangko. Walladzina utul ilma nangko. Apabila walladzina utul ilma bak sidroe ureueng meusapat, iman na sajan droeneuh nyan, ileumèe na sajan droeneuh nyan, maka geutanyoe nyang ka na iman dan na ileumèe, nyoe sudah dua lapéh keulebihan. Soe akui? Allah Taala akui dua lapéh keulebihan. Walladzina utul ilma nangko. Bèk tapeugah makna jih utul ilma. Peue ileumèe nangko? Ileumèe sihé, ileumèe peungeuet gob, ileumèe peurabon. Nyan bak ureueng beuet na atoran droe geuh. Geukheun lé ureueng beuet, alih al bak ilmu, alih al ahdi zihni, ka muphom ileumèe syariat, hana rôh ileumèe cok minyeuk yub tanoh nangko. Kon salah. Apalagi nyang ileumèe nyang kira-kira jih menyalahi deungon ileumèe nyang ka na. Sehingga ilmu nyang muktabar itu, droe ileumèe jeuet ngui, dan kemudian ileumèe nyan layak ipakèk, hana soe teuntang meusidroe. Adapun ileumèe nyang hana beutôi, nyoe hanjeuet keu ileumèe, dan ileumèe nyang hana lom layak tapakèk lé geutanyoe, hanjeuet pakèk ileumèe nyan keu ileumèe. Maka kareuna nyan, ileumèe nyang tapakèk dan ileumèe nyang tapeurunoe lé nyoe meusyeurueng murtadin, ileumèe nyang bèk-bèk mot ureueng nangko. Artinya, nyak jeuet keu amai saleh. Hana mungken na amai hana mungken saleh meunyoe hana amai. Hana mungken na amai meunyoe hana kana ileumèe. Hana mungken na ileumèe meunyoe hana tukang peurunoe. Hana beutôi ureueng peurunoe meunyoe kira-kira ileumèe nyang geupeurunoe nyoe salah. Kalau demikian adalah kalau ingin cari saleh, bèk saleh mita nangko. Pakri cit amalan peugöt. Sesudah geutanyoe cari amalan, bèk amalan peugöt, tetapi ilmu cari. Kalau ingin cari ilmu sama dengan kiban ileumèe nyang jeuet ngui. Geukheun teuk ujong makasid adalah tujuan bak wasail. Kemudian juga nyang menyangkut dengan ujong bak seuneulheueh kiban badihi. Sehingga nyak jeuet keu amai ikhlas. Jeuet keu amalan nyan ikhlas deungon kira-kira tapeubuet deungon ikhlas. Peubuet deungon ikhlas, deungon ileumèe nyang ka ikhlas. Troh ileumèe deungon ikhlas, deungon tameurunoe deungon ikhlas. Meurunoe deungon ikhlas adalah geupeurunoe beu ikhlas. Maka kareuna nyan para hadirin sidang jamaah nyang teuhoreumat, meunyoe ilmu-ilmu nyang hana ikhlas bak geujok, dan ileumèe hana ikhlas bak tapeurunoe nangko, lalu kemudian ileumèe tamiliki, sama dengan ante talakukan amalan karena dasar jih hana gleh, maka hasil juga tidak akan gleh nangko. Teungku dan para hadirin sidang jamaah yang terhormat, inilah di antara hikmah manusia dalam Siratal Mustaqim geupeugöt pakon pakat meunan program-program. Berhubung lagèe nyoe program, peue nyang disampaikan lé Teungku sebagai mewakili panitia nyang na kali na bunoe peusangar raya, inilah merupakan barang yang merupakan inti kesimpulan pengajian dan pertemuan geutanyoe uroe nyoe Teungku. Inilah perkataan nyang neupeugah lé Teungku, singkat, padat. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Kemudian, sesudah ilmu nyang ka na, adakala meureumpok langsong, adakala hana meureumpok langsong Teungku. Seucara hana langsong sudah cukup peue lom nyang ka meureumpok ngon langsong Teungku. Di antara meureumpok ngon langsong Teungku, na saboh atoran nyang terikat dalam Siratal Mustaqim. Setiap ureueng nyang meuninggai meunoe, peue bah lheueh tapeugöt mantong keu almarhum ayah. Pakon payah tapeugöt keu almarhum ayah Teungku? Dikarenakan karena, karena tapeugöt Teungku. Sehingga zikir nyang na bunoe Teungku. Zikir nyang na bunoe Teungku. Nyan bak ureueng Aceh kira-kira bak ureueng nyang gèt-gèt ileumèe, meunyoe kheun ileumèe ureueng sufi, nyan zikir beusoe keuneukoh Teungku. Beuleuheun zikir nyan Teungku. Makna beuleuheun bèk roh tanyoe bak mukhalafah zikir nyan Teungku. Mudah-mudahan asoe zikir nyang tameudoa bunoe kadang-kadang na meudua lhèe nyang rhot ie mata teudeungoe Teungku, beuneutueng lé Allah Taala asoe zikir nyan Teungku. Watèe lôn sang kon 40 tanyoe uroe nyoe, 400 na, 10 kali 40 na Teungku. Sang 400 leubeh teuh. Dalam zikir-zikir tersebut bunoe kreueh that asoe Teungku. Mulai daripada ya Qahar, ya Qahar, ya Qahar, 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 khut bak ujong pakri Teungku. Peue makna Teungku? Lagèe-lagèe asoe jih, ya Allah, nyang dalam keukuatan droe mandum-mandum putra Teungku. Soe nyang ék lanya keu ureueng mukmin dan soe nyang ék lanya keu Ahlussunnah beuneucok bala lé Tuhan Teungku. Itu asoe Teungku. Keu sawa, keu geutanyoe dan keupada adalah mukminin meunan Teungku. Kreueh that asoe Teungku nyan Teungku. Maka kareuna nyan zikir nyoe leupah that jroh, leupah that kreueh, maka baca beuleupah that gèt Teungku. Beuleupah that gèt baca Teungku. Hana lé ubat bak geutanyoe di akhé zameun meunyoe kon pulang Teungku. Laén hana lé. Lagèe titék akhé watèe memang Rasulullah ka lheueh lahé, kemudian juga Ka'bah ingin direulôh lé Abrahah, Abdul Muthalib menyatakan nyang bahwa, "Ya Allah, Ka'bah, Ka'bah droeneuh, nyang teuka hamba droe, nyang reulôh ureueng makhluk droeneuh, bak lôn hana daya lé, pulang keu Tuhan Teungku." Nyoe jinoe ka jeuet tapulang bak seuleueh Teungku, sama dengan jih, "Hana ék lé lôn peugah ya Teungku, pulang keu droeneuh Teungku. Kamoe ka sép beupageue beureukan, tapi ka na ureueng lheueh, pulang keu droeneuh. Nyang tukang lheueh nyan dicok lé droeneuh Teungku." Selesai. Ini huköm Teungku. Maka dengan kareuna nyan, hék bak peugöt, pajan lheueh Teungku. Lam bahasa kinayah kheun, "Mata yablughul bunyana yauman tamamuhu, in kunta tabnihi wa ghairuka yahdumu." "Mata yablughul bunyan yauman tamamuhu, in kunta tabnihi wa ghairuka yahdumu." Pajan akan selesai troh bak tujuan gèt Teungku. Mata yablughul bunyan, kapan siap satu bangunan? Kapan siap satu tujuan? Kapan siap satu-satu rumoh? Kapan siap satu meulasah? Kapan siap satu memang kemukiman? Kapan siap satu kabupaten? Kapan siap satu provinsi? Mata yablughul bunyan, in kunta tabnihi wa ghairuka yahdumu. Sangkira tanyoe tapeugöt, tapi likot reulôh Teungku. Nyoe hana puji Teungku. Sidroe peugöt, sidroe reulôh, sidroe peugöt, sidroe reulôh Teungku. In kana hunaka alfun banin wa khalfuhu hadimun kafa. In kana hunaka alfu banin wa khalfuhu hadimun kafa. Andai kata bak rumoh nyang tapeugöt nyan alfu banin, 1000 droe ureuëng ikat bata. Wa khalfuhu hadimun, di likot sidroe tukang reuloh Teungku, kafa, sép Teungku. Meunyoe kadang-kadang barokon sidroe ureuëng reuloh, sép. 1000 ureuëng peugöt, deuh keu ureuëng reuloh Teungku. Fa kaifa Teungku. Fa kaifa bi banin wa khalfuhu alfu hadimin. Peue lom meunyoe ka ureuëng peugöt sidroe, ureuëng reuloh ka saboh nanggroe Teungku. Nyoe beuleuheun Teungku. Maka kareuna nyan meunyoe sidroe ureuëng reuloh saboh nanggroe ureuëng peugöt, lheueh keu ureuëng reuloh. Peue lom ban saboh nanggroe tukang reuloh. Maka kareuna nyan hati-hati Teungku. Bék tapeugöt ureuëng reuloh saboh nanggroe Teungku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, apabila ka trok bak tingkat nyoe pakri, sudah kita, "Ya Allah, khud man, khud, ya Allah, pulang bak droeneuh." Kamoe hana lé daya Teungku. Mudah-mudahan dengan keberkatan taduek Siratal Muhtadin bak uroe nyoe dengan doa nyang ka na bunoe, na sidroe dua nyan kadang-kadang tetes ie mata bak takheun Teungku. Troh bak até teuh, mudah-mudahan Allah beuneuteurimong doa geutanyoe bunoe, neupeujiôh sigalanya tukang reuloh, udeb mantong ureuëng peuudeb Teungku. Teungku dan para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Salah satu daripada hikmah peugöt Siratal Muhtadin ini dia. Apabila lagée nyoe program Siratal Muhtadin, maka meunyoe mungkin tabantu, tabantu, meunyoe mungkin tatamong, tatamong, meunyoe mungkin taikuti, taikuti. Dengan catatan apa yang disampaikan oleh Teungku Pimpinan Pusat. Teungku dan jamaah yang terhormat, apabila langkah yang lagée nyoe rupa, sesuaikah dengan langkah lahé Rasulullah? Bangkét Rasulullah tangieng hikmah, li utammima makarimal akhlak. Bangkét Nabi neumé keupeue, li utammima makarimal akhlak. Untuk menyempurnakan barang nyang gohlom lheueh. Peue atra nyang gohlom siap yoh gohlom lahé Nabi? Nyang gohlom siap yoh gohlom lahé Nabi adalah akhlak. Kon gohlom siap peue laén. Sehingga karena Rasulullah neubangkét nyan jih, lalu kemudian Rasulullah gohlom siap alam nyang peue laén nyang menyangkut dengan akhlak, neubangkét Nabi li utammima. Pakon keu jeuet nyan? Kon lahé Nabi untuk peurunoe ureuëng peue atra yub tanoh, kon nyan peurunoe. Walaupun hana salah. Kon peurunoe peue atra langét, kon nyan peurunoe Teungku. Pakri cit peurunoe kira-kira akhlak beuna. Peue atra akhlak nyang geukheun jahiliyah, barang na hai turi na, itu bangai. Barang na talheueh turi na kon lagée na, itu juga bangai. Geukheun ureuëng jameun yoh gohlom lahé Rasulullah jahiliyah, Allah na di awak nyoe hana sidroe. Nyan bangai, Teungku, jahé. Nyang keudua, Allah na jiakui na, tapi kon lagée na, kiban kon lagée na, Allah Taala meuaneuk sama dengan nyan pih jahé Teungku. Meunyoe meunan, meunyoe na nyan atra nyan jak ngon kiamat, sama dengan jahé cit Teungku. Allah na, hana jinoe, jahé. Kemudian Tuhan na, kon lagée na, jahé Teungku. Tentu lé nyoe tamaklumi, sesudah taakui Allah na, akui adalah bagaimana na nyang na bak Allah. Sipo tugaih tanyoe, tugaih Rasulullah. Geukheun teuk, "Bu'istu liutammima makarimal akhlak." Sehingga kon keu geutanyoe mantong dan Rasulullah neubangkét lé Tuhan hikmah, keudroe Nabi neumeudoa bak Allah. "Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi," Teungku. Ya Allah, lôn ka neupeugét keu makhluk nyang teurindah. Fahassin khuluqi, neupeugét akhlak lôn nyan Teungku. Tetapi Rasulullah neuyue mé barang nyang gét lé Tuhan. Hana mungkin bak Rasulullah adalah kon ureuëng gét. Setiap barang nyang gét ka neuyue mé lé Allah Taala, pasti Allah Taala neuturi soe nyang jeuet mé Teungku. Teungku dan jamaah yang terhormat. Itu Rasul Teungku. Pakon keu nyang meunan? Karena nyang neuangkat keu Rasul adalah insanun uhiya ilaihi Teungku. Insanun uhiya ilaihi. Rasul itu seorang manusia. Sama ngon geutanyoe Teungku. Uhiya ilaihi, nyan ka meukleh geutanyoe ngon droe nyan. Neukirém wahyu lé Tuhan. Geutanyoe hana wahyu Teungku. Adalah neukirém wahyu lé Allah Taala, makna wahyu atoran, meunoe keureuja, meunoe hubungan gata ngon lôn, meunoe hubungan manusia ngon manusia. Itu wahyu Teungku. Adalah neukirém lé Allah Taala atoran agama, atoran udeb kepada Rasulullah sebagai po syariat, wa umira bitablighi ma umira bitablighi Teungku. Atra-atra sot taulang Teungku. Wa umira bitablighi ma umira bitablighi. Lé Allah Taala neuyue peutroh bak Rasulullah peue atra nyang ka neukirém droeneuh nyan, kon ubena barang nyang ka neukirém bak Nabi neuyue peutroh mandum bak geutanyoe nangko. Peue cit neuyue peutroh? Ma umira, kon ma uhiya nangko. Geutanyoe ka meurumpok iéleumé leupah that tinggi sidroe ateueh. Ubena iéleumé geutanyoe keu ureuëng hana meuri rukon seumayang pih peutroh nangko, salah nangko. Peue salah? Salah peutroh, kon salah iéleumé nangko. Pakri cit nyang beutôi, hana meutuléh dalam tarikh Rasul, "Wa umira bitablighi ma uhiya." Nyang na meutuléh, "Wa umira bitablighi ma umira" nangko. Itu nicis kitab keu ureuëng beuet nangko. Sama dengan nyang neuyue peutroh lé Tuhan bak Rasul keu geutanyoe pakri, toh-toh nyang hak peutroh. Nyoe kheun tinggai keu gata Muhammad, keu umat bék peugah. Nyoe peutroh keu jih, keu gata ngon keu jih meunoe huköm. Na huköm nyang kheun Nabi hana payah peutroh, na huköm nyang payah peutroh keu geutanyoe nangko. Pakon keu jih hana payah peutroh? Gohlom watée. Pakon keu jih hana peutroh? Kareuna hana lom hak. Pakon keu jih hana peutroh? Takot hana ék imé nangko. Tu atoran nangko. Maka deungon kareuna nyan, bék teutarek até, di gob ka jiteurimong keu akabiri, tanyoe pih ék bak akabiri, bék hana galak nangko. Di ureuëng laén jiteurimong keu akabiri, tanyoe jak tes ilée jantong bak dokto spesialis jantong padit. Hayeuet icong u, icong u hayeuet, bék tamong bak akabiri, tamong bak awak IH mantong nangko. Ini huköm nangko. Kareuna takalon akabiri galak meutitik di udara ideh. Terkecuali meunyoe galak tamong bak akabiri nangko, ureuëng jeuet keuduek kayée nangko, tinggai pucok sibak jeuet geudong keu koh. Nyan meunyoe calon akabiri lulôh nangko. Bék ilée nyang kana kapai keudeh, aki geuikat mantong jeuet geumumat bak pucok kayée nangko. Na calon akabiri, jeuet-jeuet mantong nangko. Tapi geutanyoe teuka manyang ék peusawat mantong, manyang mantong ka hayeuet hana jeuet duek. Keupeue akabiri nangko? Sungguh inilah makna jih. Kareuna nyan uhiya ilaihi ma umira. Meunyoe meunan Rasul neupeugah, neupeurunoe bacut cut Nabi, neupeurunoe, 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 neupeurunoe. Lheueh neupeurunoe, bak Rasulullah tukang peurunoe, dan keu soe neuyue lé Allah Taala kaffatan lil alamin. Kon keu ureuëng Arab, kon keu ureuëng syedara, kon bandum sare nangko. Teutapi tugaih nangko, wa 'alal 'abdi al-qiyam bil asbab, itu Nabi peutroh geutanyoe meurunoe nangko. Wa minallahi raf'ul hijab, atra bunoe nangko. Saidina Umar deungoe, Saidina Ali deungoe, Saidina Abu Bakar deungoe, demikian pula mandum deungoe, Abu Lahab jukôk deungoe nangko. Tapi pakon até ureuëng nyoe neubuka lé Tuhan, raf'ul hijab. Pakon Abu Lahab hana deungoe, hana rafa'al hijab. Apakah Abu Lahab hana troh Nabi neujak peugah? Troh. Apakah ureuëng laén na troh Nabi? Troh. Meunyoe meunan, meunyoe tapreh troh bak Tuhan mantong-mantong, peue brat that Allah Taala neupeutamong kira-kira jih. Kareuna bak Allah Taala hana wajéb neubuka bila ka tatamong lam syariat. Bu ka tapajoh, na musti tarek pruet, jeuet tarek, jeuet han nangko. Meurunoe kana, ék jeuet keu carông, jeuet carông, jeuet beudoh nangko. Ini hak Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe na tanyoe tatamong dalam tuntutan, bék tamita dalam tujuan. Tatamong dalam tuntutan adalah meuleupaskan peurintah. Lé Allah neuyue meurunoe, bék tatakat bak ulôn jong lôn jak carông kon nangko. Carông kon ngon meurunoe nangko. Pakri cit adalah meurunoe jalan untuk troh bak carông. Ata troh bak jalan carông, meunyoe neubuka bangai lé Tuhan, gadôh jeuet keu carông, bah hana neubuka, tinggai pasan nangko. Padum na treb tameurunoe hana jeuet, hana neupinah hijab lé Allah. Teutapi kadang-kadang sigoe sét tameurunoe neubi jeuet lé Tuhan, neubuka hijab lé Tuhan. Meunyoe meunan, kunci bak Allah Taala itu lagée kunci kontak bak moto nangko. Meunyoe talam uweng kunci kontak jih, taengkol beujeuet patah engkol, tapi moto hana udeb nangko. Tapi meunyoe ka lheueh tabuka engkol, sama dengan di jih pakri, meunyoe mantong Honda payah teugon, trup tateugon, dup udeb nangko. Meunyoe nan, soe teupeue neubuka ngon hana buka, nyan kon kheun geutanyoe. Geutanyoe hana tatanyong, ék carông ya teungku lôn teuh beuet, nyan kon urusan kah kheun. Urusan droe keuh ka beuet mantong, urusan peugadôh bahé, peugadôh jahé bat nyan urusan lôn. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, sesudah Rasulullah wafeuet, neupeusalin lé para sahabat. Lagée Rasulullah mulia kareuna neumé atoran mulia. Neupeusalin lé sahabat mulia kareuna geumé atoran mulia. Abéh sahabat neumé lé tabi'in atoran mulia. Abéh tabi' geumé lé tabi'in atoran mulia. Abéh wala ka abéh, lé Allah Taala hana neucabot agama. Berhubung agama Islam hana neucabot pulang lé Tuhan deungon wafeuet Rasul, maka merupakan satu hak bagi Allah Taala itu neupeuseulamat ureuëng jaga agama nyan. Beda dengan agama Rasul nyang ka awai, neucok pulang Nabi Musa, lalu neucok pulang Nabi Sulaiman, neutarek balek Nabi Isa lé Tuhan, Sigoe ngon neutarek po, neutarek atoran Teungku. Syariat neutarek balek, neutarek balek, neutarek balek. Peue atra nyang neutarek balek lé Allah Taala? Syariat. Seumayang, puasa, zakeuet, haji, meunyoe Nabi Isa ka neutarek balek, hana lé keunong huköm. Na wajéb seumayang ureuëng teuh lé Nabi Isa lé? Hana lé Teungku. Na wajéb bri zakeuet? Hana lé. Pakon? Syariat geucabot. Karena syariat neucabot lé Allah Taala, maka umat Nabi Isa teutinggai hana meusidroe pih nyang neupeugét lé Tuhan kah tukang jaga agama. Hana Teungku. Pakri cit, jeuet mumat ngon syariat Ibrahim, jeuet mumat ngon syariat Nabi Sulaiman, jeuet mumat ngon syariat, syariat, syariat. Teumasok, teumasok Teungku. Di binéh keulahiran Baginda Rasul, yaitu Bunda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidah Aminah, dan kemudian Abdillah. Bandua-dua baginda tersebut, yaitu merupakan ayahanda dan bunda daripada Rasul, beliau adalah udeb di zaman bebas, fatrah. Kemudian, sebelum Rasulullah dilahirkan, ayahanda kembali kepada Allah. Yoh gohlom Rasulullah diangkat menjadi rasul, Sayyidah Aminah kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala. Taneukheun Sayyidah Aminah dan Abdillah nyang meuninggai nyan ureuëng desya, hana keunong syariat. Taneukheun Sayyidah Aminah dan Abdillah nyan ureuëng kafé, hana. Memang riwayat seumah patong Abdullah ngon Aminah nyan pitan Teungku. Meunyoe meunan Abdullah dan Aminah kafé kon, maksiat kon Teungku. Alasan tamong nuraka hana beutôi Teungku. Terkecuali tamong nuraka satu daripada dua Teungku. Wa imma kafir, wa imma asi. Cuma beda, kafir muabbad, asi muakkad. Tapi Abdillah dan Aminah dua-dua tidak ada. Taneukheun kafir, droeneuh nyan hana seumah patong. Taneukheun desya, syariat bak droeneuh nyan gohlom troh karena ka geucabot Nabi Allah Isa. Maka karena nyan meunyoe tapeugah kira-kira mak Nabi dan ayah Nabi dalam nuraka, dua geu salah. Salah phon ngon syariat, salah keudua ngon adab Teungku. Maka karena nyan bék bagaih-bagaih that teumakan peue atra nyang itamong lam ulée geutanyoe Teungku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Tetapi agama Islam Rasulullah wafeuet, syariat hana geutarek, neukeubah. Ila yaumil qiyamah. Mengingat syariat hana neucok pulang, maka ureuëng jaga lé Allah tetap neukeubah. Tetap neukeubah lé Allah Taala ureuëng jaga. Cuma ureuëng jaga itu menurut posisi. Kalau memang perusahaan asing nyang na di Blang Lancang, nyang na mon di Blang Jrueng, nyang na mandum jih, nyan bandum na ureuëng jaga. Cuma ureuëng jaga bervariasi. Nyang ladum satpam bak pintoe, nyang ladum tukang koh naleueng, bék kira-kira kuto teumpat kira-kira simpanan nyang ka na minyeuk, nyang ladum ureuëng mita peumasaran u luwa, nyang ladum kira-kira ureuëng jaga padit, nyang ladum ureuëng laén padit, itu pasti na Teungku. Beusaboh model dari bak ureuëng bak pintoe sampai mamat pembukuan keudeh u luwa beusaboh, hana model Teungku. Maka geutanyoe nyang mat-mat kira-kira teumpat neupeucaya lé Tuhan tukang jaga agama, berprofesi, jeuet keu satpam mantong sudah, alhamdulillah. Geutanyoe nyang jeuet keu gurée-gurée sidroe tadi nyoe teuanggap mantong satpam Teungku. Tapi satpam bak soe keureuja? Bak Tuhan Teungku. Ka jeuet nyan mantong Teungku. Nyang rayeuk peumasaran almarhum tu kan wawa nyan peumasaran rayeuk Teungku kadang. Nyang rayeuk rumoh pembukuan pakri rayeuk Abu di Mudi itu peumasaran rayeuk. Geutanyoe nyang tek-tek bék tapike lôn beusanteue baho ngon ureuëng jih bék pike troh keunan Teungku. Karena ureuëng jih kira-kira ureuëng mé u luwa nanggroe keudeh pasaran mahal baho mé minyeuk Teungku. Itanyoe kan beulaén pakri cit antai teuneuk peugét ya tanyong keudeh ilée Teungku. Nyoe na ureuëng lakée minyeuk pakri, bék tapeugah hubungan lé geutanyoe ngon ureuëng jih Teungku. Na ureuëng lakée minyeuk bak geutanyoe, gobnyan nyang peugah urusan, bék geutanyoe peugah urusan u luwa, salah cara Teungku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, maka dengan karena demikian, geutanyoe tadin nyang lagée nyoe, anggaplah ini membantu peue atra neukeubah lé Rasulullah. Meunyoe barang nyang neukeubah lé Rasulullah, bék anggap geutanyoe mulia, tapi anggaplah kita menjaga barang nyang mulia. Mudah-mudahan meunyoe barang nyoe na sajan geutanyoe, maka nilai manusia itu mulia. Kenapa nilai manusia mulia? Karena ada di dalam tubuh manusia barang nyang mulia. Peue atra barang mulia? Al-imanu dan kemudian wal ilmi. Kesimpulan, mari sir mubtadin adalah untuk nyak jeuet geutanyoe keu ureuëng mukmin ngon tameurunoe iéleumé kiban nyak sah iman. Dan nyang keudua, mari geutanyoe beujeuet na ureuëng iéleumé sehingga tapeubuet amalan lé geutanyoe bék neutulak lé Allah Subhanahu wa Taala. Dengan jalan demikian, tinggallah geutanyoe. Alhamdulillah, neupeujeuet lôn ya Tuhanku keu ureuëng tem meurunoe. Lalu neubi keu lôn jeuet keu ureuëng mukmin dan ureuëng na iéleumé, dan juga kira-kira mensyukur dua peue. Gohlom dianggap syukur manusia kepada Allah, terkecuali dengan syukur kepada manusia. Lalu kemudian dengan Allah Subhanahu wa Taala selalu geutanyoe gunakan nikmat nyang neubi bak teumpat nyang neuyue, dan keu gurée-gurée nyang ka leubeh awai woe selalu Allahummaghfir lahu, Allahumma jafil arda an jambaihi. Pakon? Karena ureuëng nyoe membutuhkan bantuan geutanyoe, tidak Allah Taala membutuhkan bantuan geutanyoe. Tetapi ngon Allah peue cit peureulée, gunakan nikmat Allah yang telah diberikan pada tempat yang Allah ridakan. Mungkin inoe lôn sampaikan, leubeh kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.